Yes, comrades, Moscow Banji, Komanso Naso, Mulibanji. Comrades, Malawians, Nangoti Ndibwele, Lelo Mamawa, Ndikambepo, Ziwili, Zitatu. Boma tinasankhala DPP. Tinalisankha boma la DPP, not kuti tinalikonda. Ayi, apanele zona. DPP ya Malawi sitinaikonda. Ayi. Chifukwa nkhanza zawo zomwe anationesa pa 2014, kuzafika 2020. Ambiri sitinaiwala. Kusankha komwe tinasankha MCP, to replace DPP. Timaganza mwina zina zake zoyipa zoma DPP amandipangira tikhoza kuiwala. Koma Westmore boma la MCP sitinalithandiza. And apapa Malawi nisakubisire niyayi. Kusankha kwa DPP tinasankha chifukwa cha ukali. Chifukwa cha zowawa ndi kusamva koma zathu achipanja MCP amapanga ali mboma. So vote yomwe tinapereka Malawi ku DPP sinali vote yokhuzana kuti fundo. Ayi, it was not fact-based vote. Sina vote DPP kuti kapena ndi fundo zokhazikika kuti zingati kusiya kusintha dziko lathuli. Koma timaona the strength of DPP pa ground. Pa ground DPP inaliko bwino kusandizipani zinas. Koma fundo zouza Malawi kuti itipangira chani DPP kalwa boma sanatiuze. So we have got a blank government. Tavotera boma lomwe fundo zeni zoyendesera dziko lathu sitikuziziwa. Zambiri zomwe tikuona ndi zachilendo so sanatiuze. Yomwe tikugirapo ife fundo imene DPP amatiuza chokuti apanga ubale ndi afford. And afford president Enoch Chihana akhala second vice president. Je fundo imene tikugirapo ife ngati kuno kumpoto. Komanso Malawi yense tinamva. Koma fundo zeni zoti DPP yitipangira chani, it will be a miracle government. Ilili boma la DPP zambiri taona ni ma miracles. Chwa zimene zipanga zambiri ndi zinthu zomwe sanatuze pa campaign. So we're in a government tindi boma lomwe so golaki tiliona limozi. And impofuta kwambiri kuti tiyambe kulizuzula panopa. Chwa silinambe kuyenda amene ndikuonera mwayi. So comrades Malawians, what you have to know is tinavotera DPP chifukwa cha ukali. Amalawi wambiri ndi anthu aukali mpaka leroli. Nkhanza zimene amatipangira DPP MCP zinalipangisa Malawi wambiri kuti mwina tipereke vote ku DPP. Not kuti anali amfundo, ayi. Not kuti it was well organized party, ayi. Ku DPP it has never been an organized party since atachoka mboma 2020. Anthu awakhala kugawikana. Sanambe sinambe tamva khala pansi akhulukirana, ayi. Koma mwamwayi kapena mwasoka awinaso chisankho. So zambiri zichitika ku DPP. President Mutharika ayenera koza chipani, anthu akhale bwino chipani mwawo, komanso aonenso kuti boma zendesa bwanji, ali ntchito yayikulu kwambiri. So comrades Malawians, what I'm just trying to tell you in simple is like this. Tinavotera DPP chifukwa chokuti MCP inatinyasa kwambiri zochitika zake. Achakwera anatinyasa, ndipo anatibowa kwa basi. Komanso anatiwonongera dziko lathu lokoma ngati ilili. Achakwerawo. So panopa dakali ndi ukali. Koma ukali wathu utha poka a DPP akupanga zinthu zomwe tikufuna. Pali zinthu zina komanso pali anthu ena omwe ife ya Malawi sitifuna tiziva mayina awo. Kapena maudindo ena ku Malawi kuno sitimafuna tiziva amene maudindo amene tizamvanso nthawi ya DPP. Kapena mabungwe kapena ma institutions aboma omwe sanatithandize nthawi ya MCP. We don't want to hear about those names. Anthu akamakhala hotere. One, mafumu. Mafumu athu nthawi ya MCP achakwera sanatithandize. And I don't think DPP is going to use the chiefs in this case. Ngati DPP itagwiritsanso ntchito mafumu molakwika nthawi imene iyi ndiyoti DPP akutera kwira. Chifukwa MCP kuzera ku mafumu sitinakondwa Malawi ya. Takati tukwana mafumu nthawi ya MCP chifukwa mafumu athu amaonesa dyera. They were getting a lot of stupidity from MCP, mafumu athu. Across the country, palibe fumu yomwe inganena kuti inapanga zinthu zabwino Malawi tinasangala nthawi ya MCP achakwera. Palibe. So DPP must be very careful working with the chiefs. That's number one. Number two, azibusa ena mapasta opanda macharity osalongosoka ndi maprofeti sanatithandize. Takati kulira Amalawi koma litu anthu amacharity ena anatithandize. In the name of prophets, reverends, and whatever they call themselves. Sanatithandize. Sanagwisidwe bwino ntchito. Even mabungu amacharity ena sanatithandize ku Malawi kunoko.
So DPP kama gula ntchito ionese kwa anthu amachalichi awawa. Machalichi ena wakapera timilungu tina tati ng'oting'o ta machalichi atione bwinobwino. Anthu ena sanathandize ya. Samathandiza anthu koma atakuthandiza boma. How can you help government? Munthu wa chalichi umathandiza anthu. You don't help government of the day. Achalichi nanunso ndi boma lanu la mpingo wa Mulungu. Don't get involved into politics. Chimozi mafumu. Mafumu si mathandiza boma, mumathandiza anthu anu kumamizi. Chiefs are there to help people in the villages, in their villages. Suti fumu imathandiza boma hai. Koma NCP mafumu amayankhula on top of government. I fail to get boma, to thandiza boma. How can you help government? Yomwe anthu anu ndamene apanga boma limeneji. Fumu ya nzeru zona kuthandiza boma, pamene anthu amene apanga boma ndi anthu anu aja. Mafumu aina magwira ntchito ndi anthu. Boma lizithandiza mafumu kuti azithandiza anthu awo. Osati mafumu azithandiza boma defending government. Chimozi azibusa ena. How do you help government pamene uli ndi mpingo wako komwe kuli anthu omwe apanga boma limene lija kukulithandiza? What is that? So comrades Malawians, awawa mafumu ndi achaishi datsapo. Anti-Corruption Bureau. Anti-Corruption Bureau nthawi yachakwera sinathandiza hai. It never helped us. Anthu anzeru amasankhidwa pena meneji. Koma capacity ya enforcement kulibe kwa Anti-Corruption Bureau. Kayendesede kani za Anti-Corruption Bureau zimakhala zovuta kwa bazakatangale. Chifukwa one alibe enforcement agency ya mphamvu. Anti-Corruption Bureau ikagwira anthu kapena ntena kapeza kuti anaba ndalama za boma mwakatangale anachira katangale. Makoti athu kayendesede kankhani yimakhala diluted. Ngani yeniyeni aikatangale imangothera mazira. Because Anti-Corruption Bureau sina khazikike malamulo akayendesede kachi sakuoneka bwinobwino. Komanso kasankhidwe koyang'anira Anti-Corruption Bureau sikausankhidwa bwinobwino. So Anti-Corruption Bureau nthawi yachakwera sinathandize. Inangoti pasa umaukali. Number 4. Awawa. Mati Court, High Court, Supreme Court of Appeal and High Court of Malawi. Sana thandize nthawi MCP. Makese zambiri akhala kugona. I don't know the reason why. I don't know kodi makoti aku Malawi amagwira ntchito kuthandiza ndani. Kukanga tipalibe amene amathandizidwa ndi koti la ku Malawi hai. Milandu, there have been a lot of selective justice and judgments makoti umumu. Nkhani zina za anthu wamba kumakoti sizinaende bwino nthawi yachakwera. Mpaka panopa nkhani zakale kale zidakali makoti ena mafailo anasowa. And to follow up sakupezeka. Chifukwa maudindo makoti amangosinthidwa usiku ndi usana basi ona munthu mamawa munthu anali wina usiku wasintha. Ndi Supreme Court of Appeal judge. Kapena ndi High Court judge. Makese zambiri makoti angokhala nthawi yachakwera sitinathandiza. Therefore DPP aonese ku makoti ukuku. Makoti athu asinthe kayendesedwe. And there should be complete overhaul. Makoti onse awawa achosema chapemo aikemo njira zabwino zothandizira anthu. Kuyamba maboma mpaka kafika region mpaka kafika ku top to Supreme Court of Appeal. Aone pa DPP. I know Justice Answer Vice President ndi munthu oti ndi lawyer anagwirapo ntchito ku makoti. Peter Mutharika understand is an international lawyer. Akuziwa mene koti ena kumayendera. Kumalawi kunoko koti lathu likupangisa kuti mabungwe ena akhale wiki pa nkhani yosatira chilungamo. Chilungamo sichikuenda bwino choti makoti athu ndi ofoka pamene anthu amene akugwira ntchito yopanga enforce malamulo athu aziko akumakhala mphamvu koma nkhani capital court nkhani kumafoka. Chimene chagwesa kwambiri democracy yathu amene chubwesa mpungwe kumalawi kuno kuti anthu samakhale bwino ndi makoti athu ku Malawi. Kayendesedwe sikabwino ayi. Asintha DPP amthalika ena kuona ku court zinthu kenda bwana. Number 5, Makra iyi unali Daud Suleiman uku mwachita bwino kumchosako. Ku Makra si kugwira ntchito yoyenerera. Ntchito ya Makra tikatengera mabungwe ngati Makra amaiko ena. They're doing a good job. South Africa, Namibia, Zambia, kwina kulikonse. Makra should not be involved in any politics. Aye. Ngati zazimapanga kwa MPC. George Kasakura being director of MPC amanyoza
opposition parties maga manyoza DPP ntchito ya makra ikanapanga discipline Kasakura ikanapanga discipline this national broadcaster NBC komani nditu makra basi was just smiling director of makra board of makra kumango sekela basi Kasakura ile watu kwa na APM we don't need that then kumakra kupita anthu oti the professionals anthu oziwa ma ethics a media imakhala bwanji how is information disseminated what type of information yomwe amalawi tikufuna sinja timaona kwa MBC uta George Kasakura umango tukwana APM that's not how makra should work makra as a regulatory body aina kumaonesesa kuti radio station yikulusa zomwe zili mu license mwawo I don't think MBC license yao njo utazitukwana members of opposition never so ntaya chakwera makra sina titandize and makra should change isinde kasidwe kazi makra suwa ukarimeti now ndimeti unena papa maukara mena marati now ndizimenti kuchwana papa ma institution ndi anthu omwe atirakwira kwambiri ndamene kuzana Malawi makra yena kusinda number 6 Malawi Defense Force kamati Malawi army ifikati mati Malawi kamati KR Malawi Defense Force sana tithandize nthawi yachakwerayi kunali kukokana kwambiri jeno amene tinali naye wame mbiri yake osafika bwinobwino koma kusowa kwa ndege ndikugwa kwa ndege ya vice president watu Malawi Defense Force must be blamed sindizo kuti koda maganza bwanji how can a military have no plan zona army yathu zona Malawi Defense Force no ndege ya emergency maliro vice president zona pa kuchita kubwereka ndege ukanyamula maliro from Nthungu from Chikangawa to Lilongwe Malawi that was a big joke sindikamba zinazo koma napa nkhani ya manyamulidwe ya maliro the whole Malawi Defense Force kukabwereka ndege ku Zambia ndi ku Tanzania kapena kukabwereka ndege ku Zambia kunyamulira maliro amsogero wa ziko 5 years yachakwera zona zimene zizi Malawi Defense Force panopa mgule ndege za emergency kuli ma disaster ku December tikupitako ndiku ma February next year Malawi Defense Force nthawi yachakwera it never did a good job to Malawians awawa ayi Malawi Defense Force amene asankhidwa chonde bweresani ndege kwa MDF ndipo tigone ndi njala koma tikhali ndege zotithandiza tikavutika kwambiri njala si imapha ku Malawi ayi imangotifokesa koma tikamwalira timafuna tizilemekezedwa kapena anthu ena akavutika ndi mazosefukira ndege zathu za army zikatenga anthu kwathandiza suti army imakhala mziko kumangoona kumene kutachoke nkhondo ayi masiku ano nkhondo kulibe nkhondo za masiku ano ndikumathandizana mavuto anthu akamavutika ndi mavuto ogwa mwazizizi so 5 years achakwera no ndege Malawi Defense Force mwadipakisa manyazi kwambiri number 7 Malawi Police ku polisi ukuku chonde DPP atuone polisi yathu mene agwira ntchito tangona polisi it recruited a lot of police officers young men and boys young men and women taona anthu ambiri alowa ntchito polisi koma ntchito zina za polisi zikuoneka bwinobwino ayi they have been involved in politics too much komanso tikaona ma officer in charge achakwera sana lithandize yani amaika anthu akwawo kukhala ma heads of police stations across the country which was not good anthu anzeru polisi sana agwirisidwe bwino ntchito mpaka leroli DPP ayione nkhani imeneyi police is one of the sensitive institutions in Malawi because it's a bigger law enforcement agent or institution koma police sinagwire bwino nthawi yachakwera ma promotions awawa DPP mwaone bwino we need DPP to demote some of the police officers almost nthawi yachakwera police is not a political institution police is a professional institution therefore achakwera sana igwise bwino ntchito that is number 7 number 8 ndikambe cabinet amtalika kamasankha cabinet yawo aone people with integrity anthu okonda ziko lathu osati aziti uyu wakumpoto uyu wapakati DPP tinadana nayo chifukwa cha sankho
DPP ya 2014 kuzafika 2020 too much Sango anthu akulomwe belt anali pasogolo kumapanga champions zina ndi zina. Of course panopa yamba bwino Mutharika koma sanayambe kugwira ntchito ayi atichoserepo tribalism Mutharika aone zomwe Amalawi tikulira ochoka kuzigawo zina ngati anthu akuchigawo kwawo kulomwe belt akutipondereza Amalawi tifuna Mutharika zitenga step atengepo mbali ndithu Mutharika tisaponderezedwe anthu ena afe chifukwa cha mitundu wa munthu wina kuti kwachoka president ayi. DPP 2014-2020 tinadana nayo chifukwa imangotenga alomwe okhaokha kwaika pasogolo kutenga alomwe okhaokha kwalemeresa kutenga anthu omwe anali fupi ndi Mutharika kwalemeresa. We don't want that. Apopo ndenene zona tisiti kufuna sitifunanso DPP kuti bodyguard chief of staff ka state house azilemera kuposa president. We don't want that. Tifuna anthu azilemera producer thukuta lawo. This is what I can share with you at DPP. So comrades, I think the same type of map. About these other things, kusogoloku. Zipani zomwe zitakhale zikuendesa boma la Thuli ndi ziwiri. MC Ijeni, DPP, ndi UTM, basi. Panopa, there's no way chipani cha MCP kungakhale anthu opanga sponsor chipani chimene chichayi. Anzanga ku UTM kumene muliko. Chipani cha DPP ndi UTM ndi zimene zitakhale pachani pa ballot paper pa 2030. Azipani zinazi, I forget. Even MCP, it will struggle a lot than any other party in opposition. Or chipani chino chimene chakhala chili ku opposition. Kwa MCP panopa chipani cha MCP chatha ku Malawi. Anzanga ku Central Region wonani madera ena azipani. Kamulowa ku DPP kapena mulowa ku UTM. Ku UTM tithandizane. Tiitane anthu ofunikira abwere ku chipani kwathu. Kanda ku MCP abwere ku UTM. Tikoze ziko la Thuli. A DPP akamala kuisa ife ya UTM tikhale ngati ka ansara sopano. Ansara ya MCP kulakusa kwa MCP ansara taipeza ya DPP. Koma DPP kamala kuisa panopa ansara ndi UTM yi. Anzanga ku Central Region. Nduchira ku Central Region chwa Central Region mumakonda ndale za Sango. Chifukwa chake mwaluza zisango. Kwa panopa IMCP ku Central Region chipani chanu chilipo panopa chomwe chikwa kukuthandizani chomwe mkhoza kuonesa nzeru zanu ndi UTM opposition. UTM is a small party minimum manera. Koma UTM ni number 3 party. Pama elections up. UTM yaka number 3. Therefore, UTM is another powerhouse that can only defeat DPP. Nkani anzeru. Kundale mwina kuza utipo. Kwa chipani chomwe chili ndi munthu wanzeru, msogole wanzeru, wachinyamata panopa. Msogole mwakoza kuti sintha ziko la Thuli. Paka iniso kabuno kachuma ndidasoka bambo wa UTM. So anthu ku Central Region musachedwe nawo achakwerawo ndi gulu lawo lina lonse limene akupangisa kuti muze chisango. Chipani cha UTM chilipo, you can work with it. Ndiye democracy imeneyo. Suti kapena aliyense apita ku DPP ndiye kuti pa democracy. Koma Central Region mukamalira muzoona chipani cha UTM chilipo tu sichinati ndipo chikukula every day. Comrades, good morning.